Maymantaq riwan kuyasqay turiñañay. Dios taytanchik, abogadonchik, paytaqmi doctorninchik, sanoyachiwaqninchik, aleluya. Alabasun, Pastor Raúl, pareja. Tayta Diosninchikman, pay unanchawaqninchikman, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias, Diosnillay. Gracias, Taytallay, gracias, Diosnillay. Tutapas, Tutapas, punchawpas, cuidakuwachkanki. Kuwachkanki. Tutapas, Tutapas, punchawpas, guardakuwachkanki. kuwachkanki. Kuyaku, Diosnillay, Kuyaku, Taytallay, kuyaku, kuyaku, Diosnillay, kuyaku, kuyaku. Taytallay. Tutapas, Tapas, punchawpas, cuidaku, kuwachkanki. Tutapas, Tapas, punchawpas, guardaku. kuwachkanki. Señor. Oh, bendito Jesucristo Todopoderoso, Señor. Oh, Padre Santo, dice en tu palabra, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estaré contigo donde quiera que vayas. Aleluya, gloria a Dios. Cielopi angelkunapas, llapan listoña Kashka, Cielopi angelkunapas, llapan listoña kashka, Dios tayta kamaykachiptin, trompetan tukaykunampan, Dios tayta kamaykachiptin, trompetan tukaykunampan. Sí, Señor, aleluya. Kuyasqay Diospa Llaqtan, sunquyki listochun kashka, Kuyasqay Diospa llaqtan, sunquyki listochun kashka. Dios tayta qayaykamuptin, kusisqay Paykunapa, Dios Dios tayta qayaykamuptin, kusisqay paykunapa. Gloria Qhawariy señalkunata, mundopi pasakusqanta, Qhawariy señalkunata, mundopi pasakusqanta. Chaywanmi yuyarisunchik, Señorpa Kutimunanta, chaywan yuyarisunchik, Señorpa kutimunanta. Sí, Señor. Amados hermanos, Jesucristo te habla en diferentes maneras para que te prepares para irnos con nuestro Señor. Sabes, son muy pocos que entienden los señales, los acontecimientos que suceden en este mundo. Jesucristo viene ya, aleluya. Gloria a Dios. Oh, Santo eres Jesús Todopoderoso, Padre. Diosnillaymanta yuyariptiyqa, Taytallaymanta yuyariptiyqa, mikusqaypas mikusqaychu, purisqaypas purisqaychu. Diosnillaymanta Diosnillaymanta yuyariptiyqa, yuyariptiyqa, Taytallaymanta yuyariptiyqa, yuyariptiyqa, purisqaypas purisqaychu, mikusqaypas mikusqaychu. Imay uraraq kutiramunki, haykay uraraq kutiramunki, kuyasqallayki pusanayki, Kipa, salvasqallayki apanayki. panaykipa. Sí, Señor. Y nadie sabe a qué hora de venir, Hijo de Dios. Pero dice en su palabra, Chay uyariptiyqa Mikusqaypas mikusqaychu, purisqaypas purisqaypas purisqaychu. Imay uraraq kutiramunqa, Haykay uraraq kutiramunqa, kuyasqallayki apanaykipaq, salvasqallayki salvasqallayki pusanaykipaq. pusanaykipa, Señor. ¡Feliz cumpleaños, Pastora Vilma Lechunde! Gloria a Dios, Gloria al Señor por aleluya. la iglesia Manantial de Vida. Aleluya, bendiciones a todos nuestros hermanos en diferentes países que nos ven hoy. Pasaq sierpuqa, pasaq sierpaqa, Dios Taytallaypa aklakusqansi, Señor Señor nillaypa escogesqansi. Vaya Pasaq sierpuqa, pasaq sierpaqa, Dios Taytallaypa aklakusqansi, Señor Señor nillaypa escogesqansi. Amam panilay, Allankichu, amam wawqillay, llakillankichu, iñiq masiki, kutillaptinpas, iñiq masiki, hukmanyaptinpas. Esfuérzate, sé valiente, aunque vengan luchas y pruebas, no desmayes, levántate. No estás solo, Jesucristo está contigo. Aleluya. Santo, bendito Dios. Oh, gloria sea tu nombre, Jesús. Pasaq sierpuqa, Pasaq sierpaqa, Dios Taytallaypa aklakusqansi, Señor nillaypa escogesqansi. Amam panillay, waqallankichu, amam wawqillay, waqillankichu, waqayllakiña, Hamusuptiki, sasachakuyña, hamusuptiki. Icha waqachkanki, Icha llakichkanki, nanayniki ura chayamusuptiki, Diosman hapipakuy, kallpanchallasunki. Nanayniki ura chayamusuptiki, Diosman hapipakuy, kallpanchallasunki. Iñiq masillayki, Hukmanyarantinpas, amaya chay waqay, Diosta dejarechu, ayuno oracionwan, Diosman asuykusun. Amaya chay waqay, Diosta dejarechu, ayuno oracionwan, Diosman asuykusun. Señor. Y a su nombre. Gloria a Dios. Vive quien vive. Cristo vive. Vive quien salva. Cristo salva. Aleluya. Y gloria a Dios. Pastora Lidia, seamos valientes, hermana. Sigamos adelante en este camino del Evangelio. Vendrán dificultades, luchas a nuestra vida, pero Jesucristo el mayor está con nosotros. Aleluya. Padre bendito, Aleluya. Estoy buscando. Padre amado, estoy buscando. Sana mi alma, sana mi corazón, sana mi alma, sana mi corazón. Padre bendito, te estoy buscando. Padre amado, te estoy buscando. buscando. Sana mi Alma, sana mi corazón, sana mi alma, sana mi corazón. Sí, Señor, aleluya. Tú eres todopoderoso, Padre. Para ti nada es imposible, Señor, aleluya. Bendito Jesús. Santo eres, Señor, Padre bendito, te estoy buscando. Padre amado, te estoy buscando. Sana mi alma, sana mi corazón, sana mi alma, sana mi corazón. Padre amado, te estoy buscando. Padre bendito, te estoy clamando. Sana mi alma, sana mi corazón, sana mi alma, sana mi corazón. Iglesia de Cristo, sigamos adelante, Pastor Marcial. Seguir predicando las buenas nuevas de Cristo, aleluya. Aleluya. Alábale, hermanos. Adórale a nuestro Señor Jesucristo, porque Él es digno de alabanza, digno de honra. Aleluya. Bendito Jesucristo, todopoderoso Rey. Santo eres Jesús. Hanaq pachapi wasi, Kuyay Diosnipa wasi, chaymi Ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay. Kayllay Mundopi, pasajero llasqani, kay ucha mundupija, forastero llasqani, pasajero llasqani, forastero llasqani. Horalla chayamu, punchawlla Chayamutin, chaymanmi cosa, chaymanmi ripukusaq, chaymanmi cosa, chaymanmi ripukusaq. Poco tiempo lloraremos en este mundo, poco tiempo sufriremos en este mundo. Ya viene tu gozo, iglesia de Cristo. Ahí ya no llorarás, ya no sufrirás, ya no habrá lamento ni lloro. Aleluya. Hanaq pachapim wasi, Kuyay Diosnipa wasi, chaymi Ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay. Kayllay Mundopi, pasajero llasqani, kay ucha mundupija, forastero llasqani, pasajero llasqani, forastero llasqani. Y gloria a Dios. Aleluya, Santo Dios mío. Tú eres grande y poderoso, Dios. Digno de alabanza, digno de honra eres tú, Dios mío. Nunca cansaré de darte las gracias, Señor, por la obra que haces, Padre. Diosnillay taytallay Aleluya. Qayakamulayki Diosnillay taytallay Kamulayki. Waqay pachapi llaqmanta Kamulayki. Kuyba pachapi Llaqmanta Kamulayki. Kamulayki. Sí, Señor. Aleluya. Waqay ña chayamuwaptin Yalatuimantaqa Diosniyan churuwichu. Sí, Señor. Oh, Señor. Puede faltarnos muchas cosas en este mundo, Padre. Pero tu presencia, Señor, que nunca nos falte, Señor. Aleluya. Santo eres Jesús. A su nombre, hermanos. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a ¿Cuántos se Dios. gozan hoy, hermanos Aleluya. míos?